Nyi wangalizi mapvidja wa le daho la ntsanu kwa ntsanu, randzi le makati ndani wayo, kartsuda wa umonisani, ngarionao shababi ngwadjiundrao pvanu. Ngarionao mashababi tsa wanu ngwao pvanu, ngwao harumwa hazi zifanyishihao, ra kartsudjua ezi hazi heli zifanyishihao. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngarionao ukana nganyi mashababi pvanu, ngamwonao uka ngamtsimbao pvanu, ngamfanyao ndrongoo pvanu, ra kartsudjua, ngamdjokana, kartsudjua eze ndrongoo mwandzo mzifanye. Apvo, usiku wa leo wenu, nde mana rakaudja hao, emakati yanu, nde mana rakaudja pvanu, djeri tu nde ridjue ezinu hazi hindri mwandzo mzifanye. Ewa, marahaba mendji, watukufu wa 5 sur 5 Fumbuni Media. Ndo ukaya ye hazi inu, randzo rifanye pvanu, ngarandzo rike hama Moroni. Na mdji hatru wa Fumbuni, nde capitale yahe Mbadjini. Apvo bila shaka ngi obligé rike hama ndo wananyasi wa Moroni, no wa Ikoni, no wa Mitsamihuli mdjini. Halafu ye taratibu yonao pvanu, ze ngama za wananyasi zionao pvanu wazitsimbao, ngarandzo ribuwe mba hino mbla ufwari usiku wa leo officiel, randise usiku wa leo hata ketsu muhisa, inshallah. Harumwa usiku wa leo wenu ngamfanyao hani, nganyi na wandru hau haina mndru ulo na mba hindru ngudjo bali? Ewa, helo rafikiri ndo ukaya, rifikiri ukaya heni mwananyasi muislamu alo harumwa mdji na Fumbuni, hau baishwa mdjeni, sheka hadja hunu nge hunu, ngudjo bali mba hindru haya djikaze, rifanye hazi ensemble, sontsi pia kartsusunguwa wandru. Naam. Mwanamama Saro, ngofikiri dje, wewe li wafikiri ngarudjokana mze pvanu, oyi hazi yahe ndrongoo za huza ankabwa, ndrongoo zindji. Ye wewe, nanga nuhono hafili hene ze ndrongoo zinu wewe. So, marahaba mendji, ngamdjokana pvanu commerce yo muhimu harumwa ubinadamu. Parce que Mtrume swallallahu alaihi wasallam mwenye hakaifanya. Halafu hamba mndru wa commerce yo mndru kairantsi. Suriana ridja pvanu usiku wa leo, ridje rifanye hazi ya commerce. Randza rifanye harumwa e place ya ho mdji, mdji wamba ukana kwatsi capable wa uka rifanye hazi. Karidjamba ngarikazao riminye ndrongoo, karamba ngarifanyao no ili rirengeze. Ngani mambo nde ze hazi mfanyao pvanu basi. Ngasi harumwa ze hazi zinu. Halafu ridja rirengeze pvanu, leo rifanye commerce yahatru sontsi pia, ridjwandza. Nina mndru udjo kaudjandzo afanye hazi, yadje afanye. Sha ye mana kandza ripvembe ya mbapvi, wasuku ngodjo kana Moroni, activité yo nyindji yaku. Hunu Fumbuni ni capitale, donc kama Mitsamihuli utsofanya. Halafu leo karidja hunu ngarifanya ndrongoo za heni, na kwa ngaridja riminye. Sha ngandzo rirengeze, ratso mdji. Omdji wandru kati da unu mwaha, hata pvo mwahani tsena kazifanyisha, rishinde rifanye ndrongoo zindji na zindrwadjina, rahatsa eze ndrongoo za ho mdji wa. Ah, voilà, wonesa ukana, upande wahe place inu, ngemkinisha kana, mwambilwa kamna udjua ufanya. Kamna udjua ufanya, hasibabu kana, ye hazi rake djahisa. Apvo, ngaro hamba ukana, yo haki mbapvi. Yo haki mbapvi, parce que inu hazi yanikwa société, e société rakwa djahisa hazi. Apvo kamna udjua wandru kwana udjua undjia, pvo hari pvanu wandru wafanye hazi. No, ngapvo ngarishukuriyao, parce que ngamdjokana apvo hena mwanadamu yandzo afanye ndrongoo yarengeze apvo kandu minya. Parce que hamba wakana هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Eze ndjema zifanyisho midjini. Halafu ka ze ndjema zihudjiliya mndru kado minya. Kaundru mamba kana utsife ndjao, mndru wana, parce que hamba kana hanywa mbili kazi, hana mili, kazina umani. Kale ungwandzo ni ma, uya rongo, wangu mi ndrongo, miswa pvo Jeremani, erengane, sijela timrika. Ika mndru amba ukana, ngarandzao wanadamu wandru waelewane, wandru waishiliwa kama mwishiliwano mwema. Apvo karina udjua reme ze hazi wa mazuki watru, wandzo wafanye ze hazi ho mdji, la place ya mdji. Apvo si ngaritsungo créer, sisi rifanye, no ili, eze ndrongo zahatru, ne zila marché zahatru, haina mndru Mwenyezi Mungu adjo umbiwa riadjia zihule, udjo hule. Kama udjo mndru ahuze, kana huza sha omwe, ngarandzo rahatse kao zinsahau, mdji wa Fumbuni, zike linu, wanadamu haina mba ndrongoo za activité, pvamwedja alhamdulillah, pvami na ridja rifanywe pare. Sha omwe apvo mdji unda kono ngurahatsi hao. Haizo, ngarambe wa Ngazidja mlo ndziani, na mlo pvondze, na mlo pvo dju, na mlo ho bavuni, ani ridjo handza mdje. Djo angalie ze marché loni, ngaze marchandise, wanda kakala ulipve na wili. Yapvanu na onda Moroni, ama 200, sha kudjo lipva 500. Haura 1000 udje Fumbuni, djo ulila mba indro hudza. Ah, pvo ngoniso kana, ye hazi mfanyao inu, ketsi Fumbuni bahi, haina wa mndru Mbadjini. Ulo na zindru zangu, udjo uzibala udja pvanu nadjia huze, au? Naam, naam, kartsu tsungu wa mndru. Mana aswili ngarandzo rifanye ndrongo. Beke tsi Mbadjini. Rasha tsi Mbadjini. Ngarandzo rifanye ndrongo ili wananyasi rike pvwadzima nao, warambuka Fumbuni wonde kina, harumwa commerce. Yapvo leo lazimu rifanye ndrongo ile ike mfano, ka pvanu, Undo kina lazima tufanya commerce, sharti ndo shindo ka pvanu, apvo bahi nde heli iyo. Halafu ndo mana décidé uka ngarirengao epare inu pvanu, yembidi inu, hata udja iho dingoni, ribaye, halafu rifanye zihazi izo. Halafu zindru ngizo zindji, qualité ni qualité, rangu mabubui, rangu sandalette, rangu ze claquettes za Lacoste, rangu tout ça. Ngezidjo andisa officiel, ngaridjo amba 21 heures juste. Ngaridjo andisa hazi hata 2 heures du matin, nde ridjo baye hazi hena usiku hata ridje riono mwizi. Marahaba mendji. Waswahili, wadjo andza unike, surtout ndo wananyanyu wa Kimbadjini, au wananyanyu wa Kingazidja walo, wadjihundrao harumwa Mbadjini, walo na ze biashara zahao. Wananyasi nadjuwa nika wasiya wa mwiso ndo ukaya, yeka mwanadamu Muislamu, surtout nde mashababi, wakubali, wadje warangariye, halafu rike pvwadzima pvanu, mana zindrongo zilo Moroni ngizo ha udziro, ha usamivu, mana ngoro ha ukoli, ngosisiwa rangu pvala El Maarouf, hata Volovolo, djumwa tsorwa wa koli. Halafu yeka hwende, apvo yo ndziro, sha eka hudja Fumbuni, heni mba ndo wandzo Moroni, sha ngiyo Fumbuni, heni mba ndo itsao, sha ngiyo, wasona djuwa nika wa mwiso ndo ukaya, wadje, ridje risaidilane, rifanye hazi pvwadzima, ba udjisa ka shababi hadjiru. E fikira inu mwihundru namnadje, ya itrende fikira inu ndo? Yari itrende fikira inu, inu fikira rayifikiri hakuu, sha ya itrende hakuu fikira inu, mwananyasi upara wili, uwo nde yafikiri namna iyo, ka namnadje ridjo fanya hazi ensemble, hata wala wananyasi watso udjishinda, hau wala tsao wana hao hula Moroni, sha waretira harumwa mdji wa Fumbuni, mana zindru zila zilo Moroni ngizo Fumbuni. Puisque, djokiri wende wangamize 5000 Moroni, na pvo Fumbuni ngudjo ngamiza 3000, uka kuna ulipva na usha ngudjo roho sha mbruni udjo salo. Yapvo mwananyasi wili la trinda ze ndrongo izo, watru sisi rizitra mhono, halafu rikubali ka iyo fikira ndjema, iyo nde mana yaeleza ukaya, karitsutsungua. Ili wanadamu warambuwe, mana iyo nde siku ya handa randzo ritre fikira mandi iyo, yapvo karitsutsungua, ra mndru Mbadjini, ra mndru Mahame, ra mndru Mwashili, ra mndru Mbambao, eka hakubali ke mwananyasi Mngazidja, ngudjo djuwa udja pvanu, hamwe foire, yadjandise officiel foire rangu usiku wa leo. Apvo ngaronesa ukana apvo leo ina mndru ulo na ezi mafliperi za nyumeni, pia ngezidjo udzitekeleza pvanu. Naam, naam. Marahaba mendji. Jazakallahu khair. Apvo ngamwona ukana rimwambiani ukana msababi, ngamwona ukana ngwafanyao ndrongo wa madezini za utsongesa maendeleo usoni ya redjei harumwa Mbadjini, au yadje harumwa omdji wa Fumbuni. Marahaba, ngarimbeshiloni marahaba mendji.